малыңды бүтіріп қоймай. Яңғыдың ауыр бет. Нендей мал болыр енді ол? Бабай тірі сақта кірті толы мал бүтті тұрғайның херіне. Бір баш хайыр, мал мене ол. Ана алмасым хүт яраташу. Е, Исмахан улын кетіп барды тігі дүняға, ғайлығымен ешлейгіне. Енім алмасым бар әлі алайда. Ол маға ешейді алмас енім. Әлді ол бар әлі ол. Көз түбір кешім бар яңында. Е. Есік бұғала ешейінді. Ауырма. Алма күліп бай. Маладесің. Енді аша бұлтыр, ұмтыл. Аша. Кейін көргенді біргім кәлі көріге ядмағын. Біріңға юғал сәлі. Бабайыңды ла, ұлыңды ла, келініңді ла. Ой, алмасым көрін әлі. Ертенсек сығып кеткейлі алмас. Әйді қайт, асыққаныңдыр сейсірге қайт. Үсі бұлтыр. Юқ, мен қайтайым, икмет басып кеткейім. Ташқандыр енді. Әліңді білдім, қайтайым. Қайтасы қабалым. Сейін де сүбітмесіға. И улымды, өзіп те еткен, артағына шоу тиклігі мұқшаған екі тамсы ғыл мәней, алтын қайым. Мен атайым ана ұқшығаным ма? Шоу тиклігім алтыным. Артасай, тағы атайым құталарым қарайық әлі. Әйде ғым. Ола! Балақайым, бейік ерте етім қалдың шуын. Бәркісті атайыңды ла, әсейіңді ле юғалттың. Әнді хим түрі қалдың башынаның артында ұлтырып қына. Қәтірлемейін үнді. Мен екі ешкегін ағараған әнің бейді. Мүмкінді алда ақпанысты алды ма? Әйе, екі ай күрештігенде хімін ғымырың үшін. Ярай, яңғыдым болғамда өстірірмін, кіші етірмін әлі. Алым магазинға барып келейін дегені бит әлі. Қана қой барай. Концепттерді алып келдім. Яңығына алма көл апайға еніп, сейсіп сұқтым әлі. Алма көліне келі! Мал білместен алда келіп еттім әлі. Сәп алма көл апай, әйді. Шәп мін. Сей, шекер... Шырпы алайым деп келіп еттім әлі магазиныңа. Кейін Айдар ұлымды класташы бет әлі. Әйе. Естілейіндір әлі аны баласағын. Алмасым дейтім. Тас атағы болып өсіп келі. Түсі мінәнді, қолқы мінәнді. Бір күні қайты менген қартты сейтеген бола. Мен Гүлфияның башына яңылышқана таш бердім. Тігі, ұсалғарға таш-таштайым деп, яңылыш Гүлфияның башына тегедіген. Әй, балақайым, бәқітлегіне болған енді. Әйтәлер бет, баланың балағы балдан татлы. Алыр немінді алдым шүкілі. Ярай, рахмет. Ярай, емін ағыр алмағы. Қау болығын. Келіп көріп. Да, бұл әбі сәпсін бүткін. Қашылығымды ұнытқанымды лаға. Қайғыны көтер алманы шу. Бір елді яңғыдан тұрып қалса әлі. Бабай өліуіне бір несе айда өтмені. Ана бір-біртік балағы. Ғайлы әмен аварияға ұсырап хәлек болды. Исмахам ейені ләтері қалманы бетелі. Ой алла. Ана қазір ейенім теретіп хүйліп тек ұлтыра. Әлі елі үйлі ақылды
Ана, әдер мәкүл дүния таш бергенін алмас деп өйліп тұра бит. Мұна бит баяғы таштың өбі. Мұна? Ее, тұрашу. Кімдің да құқығы жоқ ені менің дүниямды тартып алырға. Ей Аллам, хинің да құқығың жоқ ені бит. Не мәғәнә? Не мәғәнә менің тұрмышымда? Ортасай. Дұлама, мен ауық бұла бит. Ей, алтын қайын. Мен хедер, хедер. Юрганың ялта алмайынды қартасай. Алмагүліне бізізге іптеш таптық.